Saide alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, en uggúa maiyafúar malik boinní, ze maiyafúa añár góror mazé aññí loiyóre, añár bou loiyóre honó dóronor hoziya nái, añár bou loiyóre aññí loiyóre góror mazé honó dóronor sulasuli nái, súçasúçi nái, cúdu matro ekkán jinícollá bóli añár bouwe añáre dei nofaré. Yián óile ki hoit faro né? Mazé mazé zodi nomás foitte zaite deri gorídde óile, mazé mazé gúmor saf foriyóre zodi gúmottú uiththó nosaidde óile, zetukkún foijjonto gúmottú nouçí, totukkún foijjonto maiyafúa sókor faní félai félai táke. Mere muhtaram dustó buzurgó, etollá endilla maiyafúaindólla munazator fore zeéñtte dua gorí, Allah, ó Allah, ze góror mazé endilla maiyafúain asé, zamai gúmottú nouçédde óile sulai sulai di, zetukkún nouçé etukkún sókor faní féladde óile, duniyair mazé yíattún aró nekkari maiyafúain ar honó zagat tákibo né? Endilla maiyafúaindólla munazat tulonor, hát tulonor fore fore maiyafúaindólla dua goríbolla age zobanottún cóbdo bair ói aiyé. Ai Allah, ze maiyafúa zamai nomás foittó nozadde yíanolla, nomásor thaim zargói de yíanor mikká sai sai, zamair mukór mazé sókor faní thepper thepper félai félai zamairé gúmottún dhahái de Allah. Ó Allah, añár amolor haróne zodi aññí jonnotot zai nofaridde óile Allah, e maiyafúa sókor faní féladde, sókor fanír binimoy añáre ekká jonnot nosib goríyo. Endilla maiyafúaindólla munazat tulonor fore fore átottún zobanottún maiyafúainólla dua aiyé, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde onor góror bútore zodi endilla nekkari maiyafúain zodi aññí edde one lalon falon gorí faridde óile, ze maiyafúa zamaittún, zamai gúmottú nouçédde yíanolla sókor faní félai félai zamairé nomás foribólla dhahái de, endilla góror mazé maiyafúain toiyar gorí faijjó de óile, Allar nobi formadde, ek maiyafúar usílai, zendilla uggúa háfize Kuranor usílai Allaye 10 óite loiyóre ogana Allah taala jahannam wajib ói giyé de endilla manúicoré cúfaric goríyoré, uggúa háfize Kuranore, hókkani alemore, robbani alemore Allah taala takot diyoré jonnotot loi zaibólla cúfaricor mustahik banaibó. Yá yó endilla honó gucthír mazé, honó endilla elakar mazé endilla uggúa zodi formabordani maiyafúa táke de óile, ze maiyafúa zamairé nomás foraibólla sókor faní félat táke, uggúa maiyafúar usílai Allaye hoitó ítarar femili manúic beggúnoré jonnoti banait fare, alhamdulillah. Etollá mere muhtaram dustó buzurgó, onor góror mazé ze maiyafúa 7 bosór, 8 bosór, 9 bosór, 10 bosór dahá zar, maiyafúa ibá dórmor foti muhábbot tákibolla hoekkán corto kitab ola boyan goijjé. Ek nombor, onor fuzzíain gura táite óite loiyóre dórmor muhábbot ola hoótto bonibo de hoit faro né? Onor fuzzíaindóre Yohudi, Nasrani, Kiristan ókkolor kélunattún onor fuzzíaindóre hefazot forma foribó. Keéngorí hefazot formaiba? Yohudi, Nasrani, Kiristan ókkolor fucákottú onor fuzzíaindóre hefazot forma foribó. Añárar decór bútore, Arkan óite loiyóre Bangladecór zominor bútore kissú kissú dhoóñr maincór fuzzíaindór fucákor mikká sailé, gura gura fuzzíaindóre foijjonto Kiristanor fuzzíaindór moto fucák forainné náki noforair? Aññí edde onor decót táki de, decóttun aái baade gura gura maiyafuaindóre suloré ór mikká tulíyoré zúñça baní ditam né náki noditam? Suloré ór mikká tulíyoré ekkán refót bañdí dile cúndor gorí sulín bákka ói táke né náki notáke? Allar nobi formadde, ó fordanocin maa boináin ól, maiyafuaindór sulor zúñça ibá matár uore bañdí nofaré, كأسنمة البخت المائلة. Hádisor modde maiyafuaindóre endilla zúñça bananóre háraf jinis diyóre mesal diyé, udaharon diyé. Maiyafuainde zodi endilla zúñçare ficóttu no baní zodi matár uore zodi bañdedde óile, maiyafua ibá jahannomi maiyafua. Mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde onor fuzzíaindóre zodi gura táite óite loiyóre refót bañdí, matár uor mikká tulí sulgínore zodi gulgulla gorí bañdí didde óile, zúñça ibáre uor mikká zodi dhiyo forir moto lagedde óile, Allar nobi formadde, maiyafua ibá ek din na ek din dhoóñr óiyoré matár uore zúñça bañdá cúru goríbo, nauzubillah. Aññí edde one añárar fuzzíaindóre, dhoóñr maincór fuzzíaindóre zodi hañdedde óile, ratiya gúm nozadde óile, gul baluc diyóre, cúdu gul baluc no, kul baluc manúic no. Añí edde onor fuainzaindóre uggúa bilai aní diyóre, bak aní diyóre, gúm zaibar cómot mazé bukot lowaiyóre gúm zaibolla bebosta gorí di né náki no di? Añí edde onor fuainzainde kélaibólla eén kélona duniyat duanottún kini aní, ze kélonar mazé tazzik asé, ze kélonar mazé januaror sóbi asé, ze hóoror mazé eénor hóor añí edde onor fuainzaindóre forai, ze fuainzaindór gaar mazé hóor fiñdáidde hóoror mazé sóbi asé. Ó musolmanor maiyafua morotfua, zodiyó gura baccá íbattú nomás foros no, tazzik ola endilla sóbi ola jiníc loiyóre nomás foronnan mokruhe tahrimi. One zodi zukti do, gura fua íbattú nomás foros no, eén hoiyóre zodi gura fuare tazzik ola, sóbi ola hóor kini aní fiñdódde óile, gura fuare eén hóor fiñdáiyo, ze fuaindór hóor loiyóre kiristanor fuainzaindór hóor loi mil há. Gura gura maiyafua, 7 bosór, 8 bosór maiyafuare endilla jin fen fiñdáiyóre thaith goríyóre baár kúloi bazar goitté fathor, nanar górot beraitó fathor. Ze tazzik ola ze jin fen hóor fiñdíle, uggúa gura maiyafua óiliyo, zar bútore cáhawat asé, maiyafua 9 bosór, 7 bosór, 8 bosór óiliyo, thaith fir hóor fiñdédde óile, morotfua íbar nozor ikká zaibó né náki no zaibó? Añí edde one gura fua hoiyóre zodi endilla thaith fir hóor zodi maiyafuare fiñdái zodi nanar górot, dadar górot fiñdáidde óile, maiyafua íba boro ónor foriyó ek din na ek din endilla thaith fin hóor fiñdíbolla nak hañdibó. Maiyafua zodi endilla tazzik ola, sóbi ola hóor fiñdí fiñdí boro ódde óile, iínor asór ek din na ek din íbar kolobor bútore fori, maiyafua íba dhoóñr ónor foriyó Yuhudi Kiristan ókkolor torikare muhábbot gorónor mikká maiyel ói zaibói. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain ól, añáro góror ekkán mesal onoráre boyan gorí, kéyal goríyóre fúniyo, onorár cámne gom kuwalaidde no. Añáro góror mazé uggúa baccá duniyar mazé aiccé dé, eén uggúa Allar nek bonda diyóre azan di, ze nek bonda ehóno duniyait asé. Mere muhtaram dustó buzurgó, honó honó cómoi azan dedde íbar asór foré. Etolla Allar nobi formadde, fuainzaindóre zodi endilla azan diya foredde óile nekkar manúic diyóre azan diba. Zendilla Hasan Husainor azan Allar nobi nize bazi diye, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, fuainzain duniyar mazé aiyónor fore fuainzaindór 15 wán foijjonto hók asé. Ere bútore uggúa zibar azan sóhi, endilla uggúa muazzin diyóre azan don. Erfore zaiyóre fuainzaindóre galor mazé ekkán micthi jinis bazai don, otóba kézuror sabai, otóba modur bútore oñl golai diyóre ekká goríyóre fua zibare azan di íbar óuror talir mazé bazai don. Yíanore hoó de tahanik. Endilla zodi honó uggúa buzurgó manúicor sabaiya jinis zodi furuc fua otóba maiyafua duniyar mazé aiyónor fore baccá íbar galor mazé zodi uggúa buzurgó maincór jinis sabaiya jinis golai de óile, kitab ola formadde ek din na ek din íba Formuli Cáh Huzur rahmatullah alai no óileyo, íba Idris Cáh Huzur rahmatullah alai no óileyo, íbar kissú hásolot Allah íbar kolobor bútore golai dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain ól, añáro góror mazé uggúa baccá asé dé 2 bosóror hañsahasí, 18 bosór, 18 mac, 19 mac foijjonto boyos óiye, aij foijjonto Hudar kosom gorí hoór, bazarottú eén honó kélona no loi zai, ze kélona Yuhudi Kiristan ókkolor kélonar sáñte mucaba asé. Eén honó hóor no fiñdái, ze hóoror mazé Kiristan ókkolor nokcá asé, ze hóoror mazé sóbi ola nokcá buwaiya asé, endilla honó hóor no fiñdái, endilla honó hóor góror mazé no golai. Cúdu futollai no, bouwóllai foijjonto endilla tazzik ola, sóbi ola hóor honódin górot no loi zai. Allar hañsé acá gorí de Allah, fuainzain zodi bála ódde óile maa bafor nam óne náki no? Fuainzain zodi bodkar ódde óile maa baf nekkar óileyo maa bafor bodnam óne náki no? Etolla Allar hañsé dua gorí, Allah, رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. Ze dua Hozrote Ibrahim alaihissalatu wassalam Allar hañsé dua goijjíl, Allah, ai Allah, añáre yó añárar fuainzaindóre yó one ekkán nomazi banai do, nekkar banai do. رب هب لي من الصالحين. Ai Allah, one ekkán nekkar fua dan goró. Mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde one zodi endilla fuainzain nekkar banaibólla buli saidde óile, añí edde onottún cúñço táite óite loiyóre, ze fuainzaindór kolobin Kiristan ókkolor dawot foóñsonor haróne Kiristanor mikká mail ói zagói, Kiristani jinis bebohár gorónor haróne Kiristanor mikká mail ói zagói. Endilla jinisottún zodi añárar fuainzaindóre basait faridde óile, óile, sóbi ola jinícottú zodi basái faridde óile, endilla kiristane kéla de, fuain de kéla de, endilla sóbi ola jiníc bukot loi gúm zai fare de, endilla jinícottú añárar fuaindóre zodi basái faridde óile, incáallah, Allar hañsé tawakkul gorá za, onor fuain boro óiyore kiristan no bonibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, yián buzáibolla saidde maye sailé zamaire bafore nekkariyotor rastat anit fare. Uggúa maiyafua zodi nekkar ódde óile nicakur manúic foijjonto maiyafuar asoror harone nekkariyotor rastat aiccé né náki no aiyé? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi yián no hoó, "الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرء الصالح." En hono ebarot no ane hádisor mazé. Allar nobi formadde, "الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة." Duniyai za kissú asé, beggúnottún aró sobsaite ekkán dami jiníc, yián morotfua en no hoó, sobsaite ekkán dami jiníc, yián óilde uggúa maiyafua, nekkar maiyafua. Ó fordanocin maa boináin ól, aññí edde one zodi forda onuzai kemfor mazé zibon haçaidde óile, Allattún aññí edde onor ar oinno amolor acá gorí dorkar no óibo. One maa fordanocin ói zodi zibon salaodde óile, onor fordare zodi one forda onuzai zibon salaodde óile, onor fuaindóre zodi zibon salaodde óile forda onuzai, onor fordar zodi hefazot tákedde óile, Allaye acá gorí ze Arkan felai aiccí, ói Arkanor dusára bar malik banai dibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafuaindóre zodi añára kondhulot rakídde óile, zattún zar góror mazé maiyafuain asé, zuan maiyafuain asé, zuan óibar hañsá hañsí óiye, zuan óiye, one onor fuaindóre zodi one susto babe lalon falon goríyore, Kuran hádis onuzai zibon salai zodi uggúa maiyafua biyai di faijjón de óile, hádisor mazé asé, tinnúa maiyafua zodi biyai di faijjó de óile, sóhi torika loiyore, Allar nobi formadde, maa baf dunuzon jonnoti ói giyé, alhamdulillah. Sahabaye keram ókkol fusár goré, "Ya Rosulallah, añáttu to tinnúa maiyafua nái, duwa asé." Arek zone hoódde, "Añáttun duwa nái, uggúa asé." Allar nobi formadde, uggúa maiyafua ók otóba duwa maiyafua ók, uggúa maiyafuare zodi forda onuzai zibon salai, cúndor babe biyai di faijjó de óile, Allaye tuáñra maa baf dunuzonore jonnoti banai dibo, alhamdulillah. Goto haliya añárar madrasar mazé, Unchiprang station madrasar mazé uggúa meheman bohu bosór foijjonto Saudi Arobor mazé cómoi haçaiye, ibattún anctowá foijjonto maiyafua accíl. Anctowá maiyafua duniyar mazé biyaiyore manúic iba fuainde hóorot dibolla, fuaindóre biya cádi dibolla Saudi Arobor zominot zaiyore mehénnot gorá cúru goijjé. Ibattún fusár goillám de, tuñí anctowá maiyafua keéngorí biya diyó, keéngorí salaiyó? Iba sokor faní felai felai hoódde, ó duniyar musolman ól, ó moulana sáb ól, aññí anctowá maiyafua añár kabiliyotor harone biya dit faijjí de noó. Aññí góror mazé en uggúa bou felai giyí, ze bouwe Allar nobir hádis onuzai anctowá maiyafuar ke sai sai zibon haçaiye, nizor cámire bukot no faileyó, nizor cámire 1 bosór 2 bosór no faile de noó, tarik 13, 14 bosór foijjonto nizor cámire bukor mazé no fa, 14, 15 bosór foijjonto cámi no faileyó mon hóraf no goré. E Allar nobir hádis onuzai anctowá maiyafua nekkariyotor sáñte biya di faijjé. Cúdumatro kiyólla biya diyé de hoit faro né? Añár bibir hañsé zana accíl, aññí zeéñtte Saudi Arob giyí, añár bibire cóntana diddo maiyafua, Heroin Córifor mazé hótib sáfe boyan gorédde ki hoit faro né? Hono mai manúic zodi cúddor zerfuain izzot ehteramor sáñte rakíyore zodi biya di faredde óile, maa baf inor nam jonnoti ói giyói. Añár bouwore Saudi Arobottú zaite hádis ibá funai di, añár bibiye sokor faní felai felai hoódde, "Cámi, tuñí no tákile aññí naraz noó, añár uggúa maiyafua zeno befordogi no bone." E hotálla aññí hádis onuzai amol goitté zai, añár anctowá maiyafuar mikká sai sai zibon haçai, furuc fuaindor fáñdor mazé foitto no di, anctowá maiyafua aññí Heroin Córifor mazé Allar hañsé hañdi hañdi dua goijjí, "Ai Allah, añár bibir hayator mazé borkot do." Allaye añár maiyafuain zetodin biya di no fari, Allaye totodin foijjonto añár bibir hayatore lamba gorí diye, alhamdulillah. Hode añár bibir nekkariyotor usilai, añár bibiye saiyé de tolla Allar rohomot accíl, aññí dua yó goijjí, Allah taala ekebare anctowá maiyafua izzot ehteramor sáñte, honíkkattú ekkán dár no dóri, honíkkattú ekkán udár no loi, hode anctowá maiyafuare izzotor sáñte biya dibolla Allaye asán gorí diye, alhamdulillah. Tóile faijjé de har kabiliyotor harone de? Maar kabiliyotor harone. Bouwor kabiliyot accíl de tolla, Allar rohámotor nozore saiyé, zamaiye dua gorí diyé, tarfore zaiyóre anctowá maiyafuaré ehéteramor sáte biya dibar cúzuk óigiyoi. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, aziya góre góre eén honó gór nái, ze góror maiyafuain beforda, befordogi bondó goríyoré fordar mikká solibólla, monozuk cóhokare forda onuzai zibon salaibólla cesta gorédde eén honó maiyafuain dahá nozar. Ze górot zaicó, e góror mazé befordogi maiyafuain, ze górot zaicó, ze golit zaicó, ze rastat zaicó, zeéñkka zaiba zo, sairó mikká maiyafuaindor befordogi zaher ór né náki noór? Ó fordanocin maa boinain.